Assalamu alaikum warahmatullah. Onorár bondú uggúa aziya kobiya loiyaré aiccí. Tóile ingan de asé, tóm buli hoiyar asé. Sómma za kobiya, tembau kobiya. Sómma za tembau kobiya no. Tóile eçé ekkán sóbi dahá zar, kúbi cúndor. Uggúa fuañsi uggúa maincé, íbar fuañsóindoré sómma gorér, nasiyat namma gorér de endilla uggúa kobiya. Tóile eçé lamattú asé ya, sómma za 1ottú lóti ore 10 foijjonto asé. 1ottú lóti 10 foijjonto asé, hodún sentence diyé. E hotá iínoré dóttor mazé añára maniyóre soliyum, e hotá eçé hoiyé de e onuzayi ore dóttor mazé añára soliyum, tóile añára life or mazé solibálla ettú añáráttu easy ói zaibói. Tóile añára sai, e fuañsi ibáye, e elómdar manúic ibáye ki nosiyot goijjé de sai. Ekka dóilde teçen za, ekka dóilde sómma za. Ziyán niki moribár age osiyot namma goré uá, yíanoré teçen za buli hoó. Ibá óilde sómma za, nosiyot namma hotá. အစာနောခိုင် ဝံကိုနိုင် ဝံတိုက်မစားနဲ့။ Hána edde ará, feçoré maf diyoré zedún dhúke hédun no háiyo. Zeén niki tuñí bála hána faiyó bóliyoré mone hoó de hédun feçor mazé nuañçe de hédun háiyo, tuáñttú keda ocúk ói zaibói. Yárfore zaiyóre tuáñre ze honó uggúa maincé aráiye, keda hotá loi aráiye dóro. Baás hotá tuáñttú báfi sinti saiyóre dóra foribó de asé. Tuñí endilla hotá ókkol asé, eçé ziín hotár mazé tuñí hocthot fori zaibagói. Tuñí hotá yían dórile tuñí de asé ziyólot foró de yó asé. Bibínno tobbo loiyóre tuáñre aráiye de endilla yó óit fare. Etólla ze hána yátoba aráre tuáñttú feçoré maf diyoré, ene zeddún dhúke hédun no háiyo. E hotá yían bicí gurutfurno hotá, bicí bála hotá. Onorá e hotá yían motob solilé onor life olla bóliyoré ki óit fare, bála óit fare. 2 lombor mazé hoitó saádde, ဆင်ခြင်တွက်တော့ သူ့သဘော ပျောက်တိုင်း မယုံနဲ့။ Báfi sinti íte hoiyé de erada motab, íte ziyán erada goijjé hé motafek, íte ziyán tuáñre hoiyé, é hoiyé de hotá yían motafek. ပျောက်တိုင်း မယုံနဲ့။ Zeén hoiyé héen biccác no zaiyó. Óito fare hotá yían de asé búl óit fare, óito fare tuáñre fáca gorí hoiyé de óit fare. Endilla bibínno dóronor hotá ókkol asé, yíanore tuñí báfi sinti ore tuáñttú zeén hoiyé héen biccác no zaiyó. 3 lombor mazé hoódde, မိတ်ဆွေတို့မှာ ဖြောင့်မတ်သော သစ္စာမဖောက်နဲ့။ Dustó ókkol, dustó aba, bibínno dóronor onottú fuañijja aijja dustó ókkol asé. ဖြောင့်မတ်သော sáda sida báfiyoré, သစ္စာမဖောက်နဲ့။ Formadari, imandari báñgi no felaiyó. Dustó ókkolor de asé, ítarallói bála gorí mili zuli táikko, ítarallói formadari, héndilla imandari no báingo. မလေးမစား သူ့တစ်ဖက် လိပ်ပြာမလိမ်နဲ့။ မလေးမစား သူ့တစ်ဖက် လိပ်ပြာမလိမ်နဲ့။ Mani izzot no goríyoré ar zonor loiyóre búñt diyoré no táikko. Izzot somman no gorí ar zonoré héndilla búñt no diyó, héen hoitó saádde. 5 lombor mazé zaiyóre, မိတ်ဆွေဖော်သိမ်း လူရှိရှိ သတင်းမပြနဲ့။ Tuáñr dustó fuañijja aijja héndilla adoijja manúic ókkolor fuañti hotáre báñgi no felaiyó, búl hobor no diyó, héen hoitó saádde. Mani tuáñr dustó ókkol tuáñre adoijja manúic ókkole ezzon loi ezzon loiyóre tuñí ítarar loiyóre hotábattára hoité héndilla búl hobor ókkol no diyó. Zeén búl hobor mani, tuñí de asé dustó ababe tuáñre ekkán hotá bála buziyóre hoiyé, yíanoré ar uggúa dustór fuañti zaiyóre, hotá yíanoré hoói diyóre, ezzon loi ezzon mon halahali, héndilla ducmona dacmoni hoóde, héndilla no fán, no goijján hoódde re. 6 lombor mazé hoódde, ပညာ ပညာတူတွင် တလိုလျှင် မဖြစ်မရစ်နဲ့။ Tuáñttú zodi ore bála elómdar óito mone hoódde óile gali no goijjó. နေ့ရက် ကျင့်၌ ကာလပိုင်း ပျောက်တိုင်း မအပ်နဲ့။ Dinnot raitta zetúne zetúne ze cómot ók goi tuáñttú kúci lager bóliyoré, no gúnzaiyó. Zettún zettún mazé no gúnzaiyó. Yían, zettún zettún gúnzailé yó tuáñttú ki óibo? Bifot ait fare eniri. 8 nombor ma hoódde, သူတစ်ပါးကို အများလို ပင်ကို မထွားနဲ့။ Ar zon loiyóre kocá-koci gorí, guccá-guccí goríyóre, endilla boósa-boósi goríyóre, bar mikká no neilló. တိုက်ကြွခြင်းမှ လိုရာကျ လုံးလမလျှောက်နဲ့။ Tuáñttú, ki nam hoó, ငြိမ်းချမ်းစေခြင်း, cánti ofán goríyóre, cánti ofán goríyóre, tuáñttú lagedde híanoré, tuáñr ímmotoré homai no félaiyó. Tuñí híanoré cánti bafiyóre, tuáñttú lagedde híanoré muúmikká baráiyóre, confidence rakíyóre, hás híanoré goró. သူများရှိသမျှ စိတ်ကြီးအောင် မမျှော်မတွက်နဲ့။ Ar zone tuáñre tarif goijjé yíanoré diloré bodda goríyóre, tulainna hotá yíanoré dóriyoré diloré bodda no goijjó. Tóile e kobita uáre leikké de, Yaw Min Ta U Paiya ye leikké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá rakír añár e sobok uá onoráttu bála laiggé. Tóile e sobok onoráttu bála lage de óile ar uggúa báiye sai fare fán cúzuk gorí diyó, onorá ekka share goríban, follow goríba. Ar añár channel uáre subscribe goríte no búliba. Assalamu.